Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya Kang Mus Ngapak. Di video kali ini Kang Mus Ngapak mau mukbang teman-teman, mau mukbang tahu ekstra pedas. Sepertinya mantap banget teman-teman. Tapi Kang Mus ini takutnya nanti kurang pedas, Kang Mus sediakan juga nih saus pedas biar lebih mantap. Ayo teman-teman, sebelum Kang Mus makan, Kang Mus mau berdoa dulu teman-teman. Teman-teman juga siapkan juga makanannya ya. Ayo makan. Nih, tahu ekstra pedas. Kang Mus coba. Isiannya enggak, isinya ada sayurnya, ada ranjunnya teman-teman, ada cabenya. Cocok sini, mungkin lebih nikmat, lebih pedas. Yang terlalu pedas nih. Cocok aja. Tahunya enak, tapi kurang pedas. Katanya ekstra pedas, tapi nggak terlalu pedas. Cocok ya.
lama-lama ternyata pedasnya terasa teman-teman, tapi nggak terlalu pedas. Wah, makin pedas.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Teman-teman, sudah habis. Cukup sekian video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe, dan pencet tombol loncengnya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.